Kardom Nilimonjerong Pipi Pinibirta Arjuponitha Lakhakre Troxy Socheng Henta Constituency Rongmongwe Mondol Committee Hinpen Jai Katharapan Lamhoi Kipipon Lakhakre Troxy Socheng Henta Constituency Rongmongwe Police Station Angkang Along Pini BJP Mondol Committee Lapen Cell 8 Lapen Mohila Morcha Lapen Kaprek Amorcha Pendanglok Penangan BJP Aradatum Kedamtang Thang ni Phai Kre Troxy Arni Press Meet Pedoponlo Jai Kathar CEM MP MLA EM Atuma Phan Thero Ahura Sonpu Kepang Bardam ke Chokchi Obino Lapen Heno Lasi Socheng Henta BJP Mondol Jai Kathar Phan Pinrem Ponsi Jai Kathar Mordabad Jai Kathar Go Bekpu slogan Hangtaram Pon Lapen Penangan Armu Chejeng Ponsi Rongmongwe Police Station Along An Paledamsi Akehai Mondol Amephu Sem Inglang Pen OC Lamhoi Pabon Ponlu Bangso ka protest along Mondola Mephu Sem Inglang Pen Chepatir Piponsi VDC Chairman Boronson Terang Rongmongwe Municipal Board Chairman Sonaram Terang Sakti Kendra Mohila Morcha Jua Morcha Kisan Morcha Lapen Kaprek Amorcha Chetongdun Rongmongwe Pen Jonasing Tiso KARBI ANGLONG News nilitum sa besta ko tendency ang bong jehetu FIR kepi ini itum Rongmongwe thana langdame ezhar pilo lapen alang litum la ezhar si theklok pen pini na tum la paper media pen si theklong pen jongsi rabjin pen alang litum KARBI ANGLONG tim KARBI ANGLONG CEM char lapen MP MLA atum fan alang BJP atum ke claim ke dam atum fan along rabjin pen khema mate map chang he pulobutang te nilitum tabangke dia ponone pusi nilitum kini posen heta mai Sarupathar along ASDC Ratcharia Song Jakong Kache Pharangamai Kangnipon Kedamtang ni Phai Krenar Kep Thang Achiklo Arni Sarupathar Ahawar along Autonomous State Demand Committee Ratcharia Song Jakong Kache Pharangamai Kepadopona Birta Longpon Bangso Kepadopon Amai along Alohiaman Pen Kache Tongdun ASDC Center Committee Member Sarupathar IC Bapuram Terang Alang li chetong don pen mayar di pidun lapen anparta bangso amaya long bangsuri pliso se armu chetong don si non ki bangji close 2.3 along ASDC pen armu kache song ke padoji along Sarupathar penta bang pharoi si so se armu chetong don ji lapen ke non ki bangji MSC kilik ahut ke dak Sarupathar pen ke ake hai bapuram terang aphanjong si regional atiket kipi ponlo pulotangte dak Sarupathar adatatum dodesang sesi ning arong pen kamklem ponji puta bangso amaya long thanpon KARBI ANGLONG Langmek ang along Varsai Kimi Self-Help Group pen Food Processing Training Kepadopon Varsai Kimi pen Self-Help Group Patir Piponsi Langmek ang LP School along Food Processing Training Kepadopon Bangso Amay long ke than patini pon lake achar koson sika selama la bangso asai anutin da thek et lapen Charlie et nangji puwa joksi Varsai Kimi Self-Help Group bor ipen than pare ponlu Bangso Amaya long Varsai Kimi SHG President Rupsing Teron Pensi Mai Chipahem Phupon La Bangso Amaya long penangan amulugatum Chitong Dun Pen Charlie Dun Rinti Alohiaman Pen ka Chitong Dun Welson Ronghang Langmek and Gov LP School a President Prodip Inglang Songja Teron Members of Jua Morcha Socheng Mondol Lapen penangan kethe kidingatum Chitong Dun si Mai Clarsa Pen Pachun Pon Hamren Pen Borson Tiso KARBI ANGLONG News Nilitum labang so training hipipon lason lo food processing training labang ke sponsored bangke Nehru Jua Kendro mate NYK lapen collaboration bangke nilitum atur kimi Varsai kimi Self Help Group pen nilitum chirap dun lo labang so training bang nilitum dak sonthom phe training hipipon do labang ke asar ka selam asar bang lason lo hen u basar ben janglok thilu Tharwe, Jangphong, Tantili, Lapuson Asar, Kasalama Fansi nilitum training pipon lo labang so training bang nilitum December tarik ke pensi chengpon lo lasa training bang ke nilitum March tarik ke bansi pajuron pochikleon thom farman pansi nilitum labang so training bipon lo lapen labang so training long kacharlia bang phu bang phietum kadoge bang thom kep do lapen asong bong pen sorlo phai fansi paong lo sorlo sotum han bang inkoi sopin soram bang kep kadoge bang thom kep lase nilitum labang so training gipi judlok rudang pe Nehru Jua Kendro mate NYK hin pensi certificate mate kehok lo pajir ponpo lapen labang so kehok alu bang ke Self Help Group tame mate jongjong se tame non la sarkar pen ason scheme ke paklang pon food processing aparman
loan ki pilai hoi pen pustame la bangsoa panong alo mate ki hok lo sarga jong si dolo prote ala tum loan ka trang loan pustame joy ki po la so kama tha joni pen sin nilutum warsai ki me sel her group hin pen patir pi ponsi nilutum lang mek ang gop lp school lo la bangso December achik lo tarik ke pen nilutum training bang cheng pon iglo lan cholo karo APHL से में फुजियाई कथर IAS रिटायर रफात मानजा थाना आलोंग BJP सिंहासन मंडल कमिटी आतुमपेन लामहोय केपिदाम थांग चिक्लोनी फाइन करे CR नि मानजा थाना ओसी मंजू गगৈ आरिदें सिंहासन मंडल कमिटी आतुमपेन जियाई कथर IAS रिटायर दफान लामहोय आलो केपाजिर दामा बिरता लंगपन बैंसो लामहोय आलो केपाजिरपन सिंहासन मंडल कमिटी मेफि पुरमी मेधि लापेन VDC चेयरमैन केनसिंग बे alang litum arideng pensi osi arideng pajirlo lam hoya lopi dam nang kok athelaki ke dam tang ni thom aprang pherang ke amaya long jai kathar IAS retired kaning je KARBI ANGLONG autonomous council kachari CEM EM satum anki thero asonsi kandun pro lopu kaning je puthaksi lam hoi pidam nang kok lasonsi kaprek a constituency atum sitame lam hoi pidam lo lapen lapuson kaning je methang KARBI hijan angbong kachi putap ke chokche Moka prek arnia hut alang litum kachari arni nangle rok pulo tangte alang litum ta thero poma lasilason ke chok chepu ningduk chepak langsi neletum singhason mondol committee pen bangso alam hoy thana alo pale nang kok loputa singhason mondol committee dun meipu longbir teron ahin pen nang pachini dun mantune ani mantune ahut sarkar ke bang hut unda hadumat thero poma hala bangso thero pugachi pu anda thero pugan ningje so chichak norem charju norem kana sojani basi pinile tum okol dak singhason mondol committee pendale FIR ki kali lagane tum 26 ta constituency angbang anta 26 ta mondol anta tum la bangsa FIR bangke atumi dekpen danglok pinian tum singhason men pinian men tum ipajir kono